Troisième voyage. J'ai dormi peu de temps. À nouveau, le réveil me retient étendu, tous les sens en éveil. Je porte ma pensée vers un marivaudage. Aussitôt apparaît un ravissant visage, regard souriant, peut-être aussi moqueur, mais d'où s'exhale en fait une grande douceur. Une lèvre étendue devant moi, peu farouche, m'invitant à goûter la tiédeur de la bouche. Je ressens la chaleur qui pénètre ma peau, puis savoure avec joie l'offrande, le cadeau qui m'est ainsi offert en cette heure tardive. Tandis que des bras blancs de ma jeune captive caressent mon visage et mon front, mes cheveux, que ce regard bleuté se plante dans mes yeux, mon souffle est embrasé sous le coup de l'étreinte et ma tête en entier très bientôt est atteinte par l'illumination de ce rêve pervers qui a su m'amener dans cet autre univers. Mais je ne m'en plains pas, et je puise au bonheur qui s'offre ainsi à moi en grand dominateur. Oui, savourer l'ivresse infiltrant dans mon âme un sentiment brûlant pareil à une flamme, sans retenue aucune, imprégné de jouissance. J'abandonne mon corps sans plus de résistance aux caresses lascives, emportant mon esprit dans un monde enchanteur où rien n'est proscrit. Je me laisse bercer dans l'étrange mirage qui projette à mes yeux la douceur d'un visage d'une extrême beauté, tout empreint de jeunesse, qui m'incite au voyage et me pousse à l'ivresse. À la moiteur du front se mêle la sueur. Cela provient du fait que bat trop fort mon cœur. D'un geste de la main, je cherche à m'éponger. Pourtant, je me reprends, par crainte de troubler ou de rompre le charme en cet instant précis. Mon geste en reste là et demeure indécis. Mais des lèvres à nouveau s'accolent à ma bouche, me faisant tressaillir sur le drap de ma couche. Je ne me retiens plus d'un ample mouvement dans un élan parfait de mes bras. Brusquement, je cherche à attirer ce beau corps qui se donne avec une passion qui, quelque peu, m'étonne. Mais le désir est fort, plus fort que la raison. Puis, ne vibrons-nous pas dans un même unisson? Je suis tout à l'ardeur de l'élan qui me porte, et devant mon essai qui, brusquement, avorte, je comprends que mes mains n'ont brassé que les airs, au lieu d'entrelacer entre leurs doigts des chairs. Le rêve s'est éteint, et avec lui son charme, j'éprouve l'impression d'avoir vécu un drame. Je conçois ma méprise et reste dépité, car dans mon cœur, le feu est resté allumé. Être soudain trahi de façon si grossière fait naître dans mon sang une sourde colère, et puis porter le poids de cette dérision, après avoir commis pareille confusion, amène sur ma joue la teinte de la honte. À ma stupidité, alors, je me confronte. Recouvrant la raison, ce n'est pas sans regret que je dois, de ce rêve, en oublier l'objet. Je garde encore un temps ma pensée vers l'image que je sens s'évanouir, pareil à un nuage. La tristesse me prend, puis l'envie de pleurer. Je plonge alors ma tête au creux de l'oreiller.